Ƀing ta ăt tơdơ̆ng, mông anai kâo đŏk găn ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Yôhan črăn 14, jơlan 2 truh kơ 3. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih dŏ. Tơdah ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, Kâo ƀu či laĭ kơ ƀing gih. Kâo nao kiăng kơ prăp pre sa boh anih kơ ƀing gih. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo, kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Sa rai ta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Tơdang ƀing ta dŏ hmâo mông găl, dưi rai truh sang mơyang kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ găn kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră Yôhan črăn 14, mă mơ̆ng jơlan 2 truh kơ jơlan 3 anai. Sĭt anai jing sa tơlơi pơhiăp yom biă mă kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing ană bă Ơi Adai. Ƀơi mông ƀing ta hmư̆ tơpul ƀing tha pơyơr đĭ tơlơi adoh, sĭt kâo pơmưn amăng pran jua ñu rơŏt amăng drơi jăn, yua kơ hmư̆ dơnai mơñi tơlơi adoh, boh hiăp tơlơi adoh, ră anai kơ tơlơi hing ang amăng plei hiam Ơi Adai. Tơlơi anai kiăng laĭ, amăng sa hrơi tơdơi, rĭm čô ƀing ană bă Ơi Adai, đaŏ sĭt kơ Ơi Adai, ƀing ta či hrŏm hơbĭt adoh bơni anăn Ơi Adai ƀing ta amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Ơ phung sang Ơi Adai, ƀing ta kiăng kơ hơdơr kơ tơlơi anai. Khua Yang Yêsu trŭn rai lŏn tơnah anai, ană mơnuih ƀing ta ƀu hmâo sa anih hiam klă brơi kơ Ñu ôh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu hmâo lu anih dŏ brơi kơ ƀing ta. Anŭn jing plei hiam adih. Kiăng ƀing ta nanao pơhơdơr kơ tơlơi anai. Yăm mơguah anai ƀing ta či pơhrăm hrŏm hơbĭt hăng akŏ tơlơi pơhrăm ƀing ta hmâo ƀuh laih pơ anăp ƀing ta. Anŭn jing plei hiam. Tơdang ră nao kơ akŏ tơlơi pơhrăm plei hiam ƀôdah war apui, anŭn jing sa tơlơi gleh. Năng ai ƀing ta či pơmĭn anih plei hiam hăng war apui anŭn ka ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao, hiư̆m pă ƀing ta dưi pơtô. Hmâo sa hrơi kâo nao djru tơlơi adoh sa boh sang Adai anet amăng hrơi klâo. Pô trưởng điểm nhóm anŭn ñu djru boh hiăp ră nao kơ akŏ plei hiam anai. Kâo ăt kơtuă mơ̆n. Sa boh điểm nhóm anet đôč, samơ̆ mă akŏ tơlơi hrăm plei hiam. Kâo dŏ krăp kiăng hmư̆ lăng ñu či pơblang hiư̆m pă. Tui anŭn yơh, ñu tơña kơ tơ̆ng krah kơ ƀing djru đaŏ amăng điểm nhóm anŭn. Ñu laĭ tui anai: Ƀing ta thâo ƀĭ amăng anih plei hiam anŭn hmâo hơget? Abih bang ƀing ană bă Ơi Adai amăng anih anŭn leng kơ ƀu thâo laĭ glaĭ ôh. Kâo pơmĭn rŏ dah ñu či pơblang rơđah brơi kơ ƀing ană bă Ơi Adai. Samơ̆ hnal tuč ñu, ñu laĭ glaĭ kơ ƀing djru đaŏ. Ñu laĭ kâo ƀu thâo mơ̆n. Ñu tơña arăng gih thâo ƀĭ amăng plei hiam Ơi Adai ñu hmâo hơget. Hnal tuč ñu laĭ kâo ăt ƀu thâo mơ̆n. Kâo tơña thâo ƀing gih, ƀing gih thâo ƀĭ đôč. Samơ̆ ta bơni Ơi Adai. Tơdang ƀing ta đŏk amăng hră Tơlơi Pơrơđah črăn črăn 21 ƀôdah črăn 22, hmâo ră rơđah pơđong biă mă kơ anih plei hiam Ơi Adai. Yăm mơguah anai ƀing ta či hrăm amăng dua tơlơi, dua mơta tơlơi. Tơlơi tal sa, ƀing ta či ră nao amăng plei hiam ƀu hmâo hơget. Tơlơi tal dua ƀing ta či ră nao amăng plei hiam hmâo hơget. Không có gì và có gì. Ta nao kơ tơlơi tal sa. Plei hiam ƀu hmâo hơget. Amăng plei hiam ƀu hmâo Satan, ƀu hmâo yang sat. Satan anai kiăng ră nao kơ ala amăng rơnŭk nim, hră Čơdơ̆ng Phŭn hmâo ră nao. Ñu jing pô plư ƀing ta, pô hơlĕnh ƀlŏr ƀing ta, pô ba ƀing ta nao kơ tơlơi djai. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo ôh Satan. Ta bơni kơ Ơi Adai. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi hơget dơ̆ng. Ƀu hmâo tơlơi hơdip asar đeh, kiăng laĭ tơlơi hơdip soh sat. Tơdang ƀing ta đŏk amăng hră Galati, črăn 5, mă mơ̆ng črăn 19 truh kơ 21. Ƀing ta či rơđah biă mă yơh. Ƀing mơnuih hiư̆m pă ƀu dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Kâo či đŏk brơi ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta nanao djă pioh kơ boh hiăp Ơi Adai anai. Galati črăn 5, črăn 19 truh kơ 21. Bruă asar đeh jing klă rơđah biă mă, anŭn jing tơlơi rih răm, tơlơi kơkuh kơ rup trah, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ayăt roh, tơlơi pơdjơ̆ pơrsao, tơlơi nač muan, tơlơi hil krĕnh, tơlơi et klih, tơlơi ƀu tŭ tơdruă, tơlơi pơkah pha pơphung, tơlơi gar muañ, tơlơi măt tơpai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn abih bang tơlơi pơkŏn kar kaĭ anŭn. Kâo ƀuah thâo ƀing gih brơi răng kar hăng kâo hmâo ƀuah pơthâo laih. Ƀing hlơi ngă khul bruă ngă kar anŭn ƀu dưi mă tŭ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ta ƀuh thực tế amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi amăng ană plei pla ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi hơdip rih răm, tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi ngă kơkuh kơ rup trah, laih anŭn ngă pơjâo, ƀu hmâo mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Kâo kiăng kơ ƀing ta lăng ten thâo krăn sĭt kơ tơlơi anai. Anai ƀu djơ̆ tơlơi hiăp ngui ngơr ôh. Ƀơ̆ng mơñum ƀing ta pơmĭn ñu bình thường đôč. Muañ kơ arăng, ƀôdah hil krĕnh kơ arăng, ƀing ta pơmĭn ñu huai hơget ôh. Samơ̆ ƀing anai ƀu thâo mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Hmâo sa hrơi kâo hling hlang sa čô ƀing ană bă Ơi Adai. Ñu ƀuah amăng anih ñu ră anai hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai nao ngă pơjâo. Hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai hrăm ngă djă pơgang kiăng kơ deng tơdruă. Kâo ƀu kiăng ră amăng anih lĕ ôh. Kâo bưp kơ sa čô anai. Ñu rơkâo kiăng kơ iâu laĭ brơi ñu klaih mơ̆ng ñu djă tơlơi gah mơ̆ lĕ jrao, ƀing ta lĕ gang deng anŭn. Ñu laĭ ƀơi mông ñu djă gang deng anŭn lĕ, amăng tơlơi pơmĭn ñu kiăng nanao, tơdang pô hlơi ngă ƀu mơak ñu, pô anai kiăng kơ ngă răm, ngă djai pô anŭn tăm. Anai jing sa tơlơi krưp hip tơ̆ng krah ƀing ană bă Ơi Adai. Ñu mŭt amăng sang mơyang Ơi Adai. Hơnai ƀing ană bă Ơi Adai rŭng răng biă mă yơh. Yua kơ hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai hrăm kơ djă gang deng anai. Amăng sang Ơi Adai plei Breng ta hmâo ƀu tơlơi anai? Tơdang hmâo, brơi ƀing ta lui hĭ bĕ. Brơi ƀing ta rơkâo Ơi Adai pap brơi hăng sut lui hĭ kơ bruă ngă ƀu hiam anai. Yua kơ tơdang ƀing ta djă gang deng, yua kơ tơdang ƀing ta ngă pơjâo, ƀing ta ƀu dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo kơtơ̆ng, ƀu hmâo ia mơta, ƀu hmâo ƀlĕ ia mơta dơ̆ng tah, ƀu hmâo tơlơi djai, ƀu hmâo tơlơi čŏk hia, tơlơi ruă nuă tơnap dơ̆ng tah. Ƀing ta ƀu hmư̆ dơ̆ng tah, ayŏng adơi ƀing ta laĭ: Ơ kâo ruă, ơ kâo ruă đơi. Ƀôdah: Ơ kâo tơnap đơi. Ƀôdah: Kâo rŭng răng đơi. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi anŭn dơ̆ng tah. Amăng plei hiam Ơi Adai hmâo tơlơi kơtơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi kơtơ̆ng. Ƀu hmâo ƀlĕ ia hŏ ƀơi athơi ƀing ta, yua kơ mă bruă gleh glan tơnap tap dơ̆ng tah. Yua kơ ƀing ta ƀu hmâo mă tŭ tơlơi tơmpah mơ̆ng Ơi Adai dơ̆ng tah. Ƀing ta či ƀơ̆ng boh kơyâo tơlơi hơdip, mơñum phŭn ia tơlơi hơdip. Hla phŭn kơyâo či ngă pơsuaih brơi kơnung djuai mơnuih. Amăng hră Tơlơi Pơrơđah črăn 22, črăn 2 hmâo čih rơđah kơ tơlơi anai. Ƀơi athơi ƀing ta ƀu hmâo ƀlĕ ia hŏ dơ̆ng tah. Hrup hăng amăng hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn črăn 3, črăn 19 hmâo ră. Samơ̆ kơđai glaĭ, amăng athơi ƀing ta anai, anăn Ơi Adai hmâo čih pioh ƀơi athơi ƀing ta. Tơlơi Pơrơđah črăn 22, črăn 4 hmâo čih tơlơi anai. Sa tơlơi hling hlang biă mă yơh. Athơi ƀing ta, anăn Ơi Adai hmâo čih pioh. Sa tơlơi hling hlang dơ̆ng, amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo ia rơsĭ dơ̆ng tah. Ta hluh ƀĭ tơlơi pơhiăp ƀu hmâo ia rơsĭ anai. Tơlơi Pơrơđah črăn 21, jơlan 1. Ƀu hmâo ia rơsĭ dơ̆ng tah. Ƀing ta thâo krăn, ơi Yôhan anai, ñu lit lir hăng ia rơsĭ, ñu quá quen thuộc hăng ia rơsĭ. Ƀơi mông arăng krư̆ lĕ ñu pơ đảo Patmô anŭn, jum dar ñu leng kơ ia rơsĭ. Ia rơsĭ anai kiăng laĭ, anŭn jing tơlơi ngă pơkah ƀing ta hăng sang anŏ ƀing ta. Ataih mơ̆ng sang anŏ ƀing ta. Ataih mơ̆ng kơnung djuai amai adơi ƀing ta. Ataih mơ̆ng ƀing ju đaŏ ƀing ta. Samơ̆ amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo ia rơsĭ dơ̆ng tah. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo kơtơ̆ng, ƀu hmâo yang hrơi hăng yang blan dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi guh kơang Ơi Adai pơčrang amăng plei anŭn. Tơlơi Pơrơđah črăn 21, jơlan 23. Amăng plei hiam Ơi Adai, amăng jang ƀu hmâo krư̆ dơ̆ng tah. Kâo tơña sang Ơi Adai ta, yua hơget amăng jang plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo krư̆ dơ̆ng tah? Ƀu hmâo camera an ninh dơ̆ng tah. Ƀu hmâo mơnuih gak wai dơ̆ng tah, yua hơget? Yua kơ amăng anih anŭn ƀu hmâo ƀing mơnuih klĕ mă dơ̆ng tah. Hmâo ƀing mơnuih klĕ mă dŏ amăng anŭn. Samơ̆ ƀing mơnuih klĕ dŏp anai, klĕ mă anai, ñu hmâo tơkeng kơ phrâo. Ñu dưi bưp Ơi Adai ƀing ta. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi kơtơ̆ng, ƀu hmâo bring ƀơ̆ng mua reh dơ̆ng tah. Sa čô ding kơna Ơi Adai, anăn ñu Triet. Ñu tơña kơ sa čô gơyut ñu arăng iâu tỷ phú amăng čar Texas anŭn. Sa čô gơyut ñu anai, tỷ phú anai, ñu pơthâo brơi kơ ding kơna Ơi Adai pă kơyăng, ñu laĭ bốn hướng. Ñu črâo brơi gah hnuă ñu. Ih lăng gah hnuă kâo anai. Glai glô anŭn, phŭn kơyâo anŭn, leng kơ phŭn kơyâo yom soh dŏt. Kâo hmâo blơi abih ñu laih. Ih lăng ƀơi anăp kâo adih. Ƀing mơnơ̆ng mơnuă ñu rong bŏ ƀeng. Ñu laĭ abih bang mơnơ̆ng mơnuă anŭn kâo hmâo blơi laih, kâo rong. Ñu pơtô gah iao ñu dơ̆ng. Gah iao kơ anai, ñu laĭ leng kơ lŏk yâo soh sel. Laih ñu pơtô gah rŏng ñu dơ̆ng, ră anai kơ gơnam yom soh sel yơh. Amăng pă kơyang pô tỷ phú anai pơtô brơi kơ ding kơna Ơi Adai anai. Leng kơ ră nao kơ vật chất amăng lŏn tơnah anai. Pô anai hmâo tôm num abih bang. Samơ̆ hnal tuč ñu, ding kơna Ơi Adai tơña glaĭ kơ sa čô pô tỷ phú anai. Ñu laĭ pă kơyang ih hmâo pơtô brơi kâo, pơthâo brơi kâo, yom laih, ih hmâo tôm num laih, bơ kơ hướng thứ năm, jing hướng thượng adih. Ih hmâo hơget kă? Tơlơi tơña kâo lĕ rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Gah hnuă anai ta hmâo laih, gah iao anai ta hmâo laih, gah anăp ƀing ta hmâo laih, gah rŏng ƀing ta hmâo laih, samơ̆ gah yŭ ƀing ta adih, jing hướng thượng adih, ƀing ta hmâo hơget kă? Anŭn jing ƀing ta ră nao kơ tơlơi tal sa, amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo hơget, ƀing ta hmâo hmư̆ rơđah laih. Ta nao kơ tơlơi tal dua, amăng plei hiam hmâo hơget? Amăng plei hiam hmâo klâo mơyang Ơi Adai. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Amăng lŏn tơnah anai ƀing ta aka ƀu hmâo hluh tôm num ôh ba ngôi anai, klâo mơyang anai. Samơ̆ ƀơi mông anŭn ƀing ta či rơđah. Plei hiam hmâo hơget dơ̆ng? Hmâo ƀing ling jang Ơi Adai. Hmâo ƀing ding kơna Ơi Adai găn kơ rĭm rơnŭk rơgao. Amăng plei hiam, ƀing ta či bưp glaĭ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai dưi găn kơ rĭm rơnŭk rơgao. Amăng anŭn ƀing ta bưp laih Abraham, bưp ƀing Isak, bưp ƀing Yakôb, Êli, bưp ƀing hlơi dơ̆ng? Ơi Môis, bưp Pêtrôs, bưp ơi Pôl, bưp Yakơ, bưp lu ƀing ding kơna Ơi Adai. Amăng mông gơmơi hmâo hội đồng giáo phẩm, gơmơi dưi bưp glaĭ lu ƀing ding kơna Ơi Adai. Ơ pran jua gơmơi bŏ tơlơi mơak biă mă yơh. Hrŏm hơbĭt kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀơi jai amăng hrơi anai, ƀing ta dưi bưp glaĭ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai amăng abih bang rơnŭk rơgao. Ƀing ta či bưp glaĭ, laih anŭn ƀing ta či hrŏm hơbĭt adoh bơni Ơi Adai ƀing ta. Sa čô ding kơna Ơi Adai anăn ñu Môdi. Amăng plei hiam Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai ñu ră nao kơ klâo tơlơi hling hlang. Ñu laĭ ba điều ngạc nhiên ƀơi mông ƀing ta đĭ pơ plei hiam Ơi Adai. Tơlơi hling hlang tal sa. Tơlơi hling hlang tal sa anŭn jing, ñu laĭ ƀing ta či ƀuh ƀing mơnuih ƀing ta pơmĭn rơđah ƀu ƀuh ñu ôh. Ƀing ta hluh ƀing tơlơi anai. Ƀing ta či ƀuh ƀô̆ mơta ƀing mơnuih rơđah ƀing ta pơmĭn ôh, ƀu ƀuh ôh ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ta ƀuh ñu sa tơlơi hling hlang biă mă. Ƀing ta hluh ƀing pô anai, ƀing mơnuih anai jing ƀing mơnuih hlơi? Ta pơmĭn, ta lăng ƀuh ñu ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀing mơnuih ƀơ̆ng mơñum, ƀing mơnuih ngă yang, ƀing mơnuih djă kơ gang jrao anai gang adih, ta pơmĭn rơđah ƀing mơnuih anai. ƀu mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Samơ̆ ƀing ta hling hlang kơtuă, ƀuh ƀô̆ ƀing gơñu dơ̆ng. Yua kơ ƀing anai lui abih bang tơlơi soh glaĭ ñu, đaŏ sĭt kơ Khua Yang Yêsu. Anŭn kah ñu dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Tơlơi hling hlang tal dua, ñu laĭ ƀing ta či ƀu ƀuh ôh ƀing mơnuih ƀing ta pơmĭn rơdah či ƀuh ñu. Hling hlang biă mă yơh. Ta pơmĭn rơdah amăng sang Ơi Adai ƀing ta anai, ƀuh gơñu tŏng ten amăng tơlơi jơnum, tơyang amăng tơlơi gum djru mă bruă amăng sang Ơi Adai anai. Samơ̆ hnal tuč ñu, ƀing ta ƀu ƀuh ôh ƀô̆ ƀing anai. Ƀing ta thâo hluh ƀĭ. Anai jing ƀing mơnuih hlơi? Đaŏ gah rơngiao đôč. Ƀu hmâo Khua Yang Yêsu mŭt amăng pran jua gơñu. Djru bruă, gơñu djru bruă. Tơyang djru bruă amăng sang Ơi Adai. Samơ̆ hnal tuč ñu ƀu ƀuh ƀô̆ ƀing anai ôh. Tơlơi hling hlang tal klâo, anŭn jing ƀing ta ƀuh glaĭ ta pô. Hiư̆m pă weh, ƀuh glaĭ ta pô hiư̆m pă weh? Ta pơmĭn rơdah ñu, ô, kâo anai jing sa čô mơnuih soh. Kâo pơmĭn ƀu năng lăp ôh dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Samơ̆ kơtuă ta mưn glaĭ ta pô dưi mŭt amăng plei hiam anŭn dơ̆ng. Anai jing tơlơi pơhiăp yom biă mă ding kơna Ơi Adai anăn ñu Moody. Ră nao kơ klâo tơlơi hling hlang. Ƀuh ƀô̆ mơta ƀing mơnuih rơdah ƀing ta pơmĭn ƀu ƀuh gơñu ôh. Laih dơ̆ng, ƀu ƀuh ôh ƀô̆ mơta ƀing mơnuih ƀing ta pơmĭn rơdah či ƀuh ƀô̆ ƀing gơñu. Laih tal klâo ƀing ta ƀuh glaĭ ta pô dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai yua mơ̆ng tơlơi pap Khua Yang Yêsu. Tổng thống Eisenhower, tổng thống Hoa Kỳ anŭn, hlâo kơ ñu djai, ñu ƀlơ̆ng bơngơ̆t, ñu rŭng răng. Yua kơ huĭ ƀu dưi mŭt amăng plei hiam. Anŭn yơh ñu jak iâu ding kơna Ơi Adai, mục sư Billy Graham, kiăng kơ bưp tổng thống. Ñu tơña: Ơ ding kơna Ơi Adai, ngă hiư̆m pă kâo dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai? Pran jua kâo rŭng răng biă mă. Mục sư Billy Graham laĭ glaĭ tui anai: Ƀu djơ̆ yua kơ nao sang jơnum ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ ih đŏk lu hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ ih tơyang pioh mông iâu laĭ rĭm guah ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ ih pơyơr lu ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ ngă lu bruă hiam, yua bruă từ thiện ôh. Kơnơ̆ng ih thâo krăn ih jing sa čô mơnuih soh. Đaŏ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ngă Khua tơlơi hơdip ih, jing Pô pơklaih ih, ih dưi mŭt plei hiam Ơi Adai. Pô tổng thống anai laĭ glaĭ: Ơ, kâo thâo laih. Hnal tuč tơlơi hơdip ñu, bŏ tơlơi mơak, ñu tự tin. Yua kơ đaŏ sĭt ñu či mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Sa tơlơi ră ruai tui anai. Hmâo sa čô mŭt, anŭn ñu amăng tơlơi pơai ñu nao pơ plei hiam Ơi Adai. Ƀơi kŏng plei hiam hmâo ƀing ling jang Ơi Adai dŏ gak, dŏ wai. Pô anai ñu tơña: Ơ ƀing ling jang, hiư̆m pă kâo dưi mŭt nao plei hiam? Ƀing ling jang anai laĭ glaĭ, ñu laĭ: Ih khŏm ră glaĭ abih bang bruă ngă ih. Tơdang đạt 100 điểm, ih dưi mŭt. Pô anai ră glaĭ: Kâo tơyang nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai rĭm hrơi tơjuh. Ƀing ling jang laĭ: Ơ, ih dưi cộng 5 điểm. Ră tal dua dơ̆ng, Ñu laĭ kâo tơ yang pioh mông iâu laĭ rĭm guah. Ƀing ling jang laĭ: Ơ, hiam biă mă yơh. Kâo cộng thêm brơi ih 10 điểm. Kâo tong ten pơyơr sa črăn amăng 10 rĭm bruă ngă kâo. Ƀing ling jang laĭ: Kâo cộng thêm ih 3 điểm. Kâo pơyơr lu jin kăk prăk su kâo. Djru kơ sang Ơi Adai anai, sang Ơi Adai adih kiăng kơ dưi pơdơ̆ng đĭ sang kơkuh pơpŭ. Ƀing ling jang laĭ: Kâo cộng thêm ih 5 điểm. Pô anai ñu ră abih bang bruă ngă ñu, samơ̆ cộng glaĭ ƀu tŭm ôh 100 điểm. Ñu laĭ hiư̆m pă bah, kâo ruai glaĭ abih bruă ngă kâo bah, samơ̆ dŏ ƀu tơl ôh, ƀu truh ôh, truh kơ 100 điểm anai, kâo ngă hiư̆m pă anai. Ñu laĭ anŭn, jah anŭn laĭ anŭn, kơnơ̆ng tơlơi pap Khua Yêsu đôč, kâo dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Ling jang laĭ glaĭ: Hăng tơlơi đaŏ, kar hăng hrup hăng ih laĭ anŭn. Kơnơ̆ng tơlơi pap Khua Yang Yêsu đôč, kâo dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai, ih dưi đạt 100 điểm. Ƀu djơ̆ ih kiăng kơ kŏng bruă anai, bruă anai, bruă anai, bruă anai ôh. Kơnơ̆ng ih thâo krăn, ih sa čô mơnuih soh. Lui abih bang tơlơi soh ih, đaŏ sĭt kơ anăn Yêsu jing Pô Pơklaih ih, ih dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Plei hiam Ơi Adai jing anih mơyŭn, jing anih yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Hmâo sa čô, arăng iâu nhà thần học, ñu laĭ tui anai: Tơlơi bơngač amăng plei hiam Ơi Adai, anŭn jing ƀô̆ mơta Khua Yang Yêsu. Tơlơi mơak amăng plei hiam Ơi Adai, anŭn jing ñu laĭ sự hiện diện Khua Yang Yêsu. Giai điệu amăng plei hiam Ơi Adai, anŭn jing arăng pŭ đĭ anăn Yêsu. Bruă ngă amăng plei hiam Ơi Adai, anŭn jing ƀing ta djru bruă dŏ bơni anăn Khua Yang Yêsu ƀing ta. Kâo ƀuh glaĭ sa tơlơi pơhiăp yom pơphan biă mă kơ sa čô nhà thần học anai. Hrup hăng ƀing tơpul ƀing tha dŏ, kâo rơơt pran jua. Yua kơ anŭn sĭt amăng sa hrơi tơdơi, ƀing ta či mă bruă Ơi Adai amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih, amăng plei hiam Ơi Adai adih. Rĭm čô ƀing ta či dŏ bơni anăn Yang Yêsu ƀing ta. Hmâo sa čô ca sĩ, anăn ñu Si. Pô anai chuyên dŏ amăng truyền giảng brơi kơ mục sư Billy Graham. Ñu dŏ hlâo kơ hơdră, dŏ ƀơi mông arăng kêu gọi. Ñu hmâo sa hrơi, ñu hiăp hăng, ñu laĭ hăng mục sư Billy Graham tui anai. Ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai, amăng plei hiam Ơi Adai adih, ñu laĭ, ding kơna Ơi Adai či thất nghiệp. Bơ kâo, kâo či nanao mă bruă Ơi Adai. Ñu laĭ: Thưa mục sư, trên thiên đàng, mục sư sẽ thất nghiệp. Ta hluh ƀĭ. Amăng plei hiam adih ƀing mục sư lĕ thất nghiệp abih. Bơ ñu, ñu laĭ ñu dŏ nanao mă bruă Ơi Adai đôč. Ta hluh ƀĭ tơlơi hiăp anai. Yua hơget, brơi ta laĭ glaĭ. Yua hơget ƀing mục sư thất nghiệp, yua hơget? Amăng plei hiam ƀu hmâo ră ruai tơlơi phrâo hiam dơ̆ng tah. Kiăng laĭ tui anŭn. Samơ̆ pô ca sĩ anai, ƀing ta jing ca sĩ tơdơi, či dŏ bơni anăn Ơi Adai ƀing ta đôč. Ƀu hmâo tơlơi pơtô dơ̆ng tah, ƀu hmâo ră ruai anăn Khua Yêsu dơ̆ng tah, ta kơnơ̆ng dŏ bơni nanao brơi kơ anăn yom pơphan Yang Yêsu Krist ƀing ta đôč. Hmâo sa čô jing rơkơi. alah nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hlak ñu dŏ ƀơi lŏn tơnah. Arăng tơña ñu, yua hơget ih ƀu nao jơnum, ƀu nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai? Ñu laĭ, anai, bơnai kâo nao pơala brơi kâo laih, kâo hmâo čang nao tah. Kâo đŏk amăng câu chuyện, samơ̆ amăng gah mơi tih hmâo sĭt tui anŭn. Hmâo sa hrơi ñu rơbit, ñu rơpơi. Dua ñu bơnai ñu đĭ plei hiam Ơi Adai tih. Ñu ƀuh bơnai ñu dưi mŭt amăng plei hiam adoh bơni Ơi Adai. Samơ̆ ñu dŏ gah rơngiao kơ plei hiam. Anŭn yơh ñu kiăng kơ tơña ƀing ling jang dŏ wai anŭn. Ñu laĭ, bơnai kâo dưi mŭt, hiư̆m pă kâo ƀu dưi mŭt? Ƀing ling jang laĭ glaĭ ñu, bơnai ih adoh pơala brơi ih laih. Ñu pơdưh hĭ, ñu kơtuă sa tơlơi hrăm yom kơ pô anai. Rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta tong ten amăng tơlơi ƀing ta mă bruă Ơi Adai. Tong ten ƀơi mông ƀing ta adoh bơni anăn Yang Yêsu ƀing ta. Cá nhân ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai sĭt. Adoh bơni kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta sĭt. Kâo kiăng ƀing ta để ý kơ tơlơi anai. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀing ta ñu thuộc hình hơget, kâo tơña ƀing ta. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo ră nao. Plei hiam ñu thuộc hình hơget? Hình hơget? Hình chữ nhật, ƀing ta hình tròn. Hình vuông ih, kâo hmư̆ ƀing ană bă Ơi Adai laĭ hình vuông. Djơ̆ tui anŭn. Hình vuông. Yŏng ñu, bề dài ñu dôm kilômet? Thâo ƀĭ? Ñu thuộc hình vuông, hình lập phương. Yŏng ñu, ñu laĭ 2400 mét. Đa ñu, bề ngang ñu, 2400 mét. Boh dơ̆ng ñu, yua lĕ bề cao ñu, kar kaĭ mơ̆n, 2400 mét. Mơguah anai kâo kiăng kơ ră nao kơ boh hiăp hình vuông anai. Hiăp nao kơ tơlơi hiăp ñu hình khối vuông anai. Ta thâo krăn. Plei hiam Ơi Adai ñu thuộc hình vuông. Drơi jăn ƀing ta jing sang Ơi Adai ăt thuộc hình vuông kar kaĭ mơ̆n. Nơi chí thánh, sang rơgoh amăng rơnŭk anai dih ñu ăt thuộc hình vuông mơ̆n. Kâo đŏk ta amăng hră Sa Pơtao črăn 6 črăn 20 tui anai. Anih rơgoh hloh yŏng ñu 10 met, tơda ñu 10 met, laih anŭn boh glông ñu 10 met. Anai jing sang rơgoh amăng rơnŭk anai dih. Anai dih arăng yua kơ boh hiăp klă tôm anai amăng tơlơi hiăp Yuan lĕ từ trọn vẹn anai, anŭn jing ñu lĕ vuông vức. Anŭn yơh arăng juăt yua mẹ tròn con vuông. Từ vuông anŭn lĕ kiăng lĕ từ trọn vẹn. Ñu tôm nôm. Kâo đŏk lĕ ƀing ta amăng hră tơlơi hiăp Ơi Adai Mathiơ črăn 5 črăn 48 anai. Tui anŭn, brơi kơ ƀing gih jing klă tôm kar hăng Ama ƀing gih amăng adai jing klă tôm. Plei hiam Ơi Adai ñu thuộc hình vuông. Drơi jăn ƀing ta ăt thuộc hình vuông mơ̆n. Nơi chí thánh ăt thuộc hình vuông anai. Tơdang pran jua tơlơi hơdip ƀing ta ñu thuộc hình tròn, ƀôdah thuộc hình pơkŏn thâo, ñu ƀu khớp hrăm hình vuông amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Tơdang tơlơi hơdip ƀing ta wĕ wŏ, pơčah, rơka, ƀing ta ƀu thâo ghép hăng plei hiam Ơi Adai ôh. Anai ta ră nao kơ gah ý nghĩa thuộc linh ƀing ta. Ƀing ta khŏm pap pre pran jua tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ dưi hơdip ngă pơmơak kơ Ơi Adai ƀing ta. Amăng sa hơdră tơlơi djai truh, kâo hơdơr glaĭ sa čô ding kơna Ơi Adai, mục sư Hiệp, ñu ră tơlơi anai. Ñu tơña tơ̆ng krah kơ lu mơnuih ƀơi mông arăng ngă mŭt bong kơ tơlơi djai truh anŭn. Ñu tơña tui anai, ñu laĭ: Hmâo pơtô, tơlơi hmâo pơtô đôč. Tơdah, ñu laĭ, giả định thôi. Tơdah amăng plơi hiam Ơi Adai, Khua Yang Yêsu laĭ tui anai: Hlơi kiăng wơ̆t glaĭ lŏn tơnah, hơdip sa čô mơnuih pơdrŏng sah, hơdip sa čô mơnuih rơnŭk rơnua, kâo cho phép. Tơña amăng plơi hiam Ơi Adai. Ƀing mơnuih dŏ amăng plơi hiam Ơi Adai. Hlơi kiăng wơ̆t glaĭ pơ lŏn tơnah adih, hơdip sa čô mơnuih pơdrŏng sah, hơdip sa čô mơnuih rơnŭk rơnua, yơr tơngan, kâo či brơi pô anŭn glaĭ pơ lŏn tơnah adih. Ñu laĭ ƀu hmâo tơngan hlơi ôh dưi yơr đĭ. Yua kơ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak amăng plơi hiam Ơi Adai, hăng tơlơi mơak lŏn tơnah ƀu thâo so đo ôh. Tơlơi hmâo pơtô dơ̆ng, amăng war apui dơ̆ng, tơdang Khua Yang Yêsu dŏ pơ anŭn. Khua Yang Yêsu či tơña amăng abih bang ƀing dŏ amăng war apui adih. Ôr hia amăng war apui adih. Hlơi kiăng wơ̆t glaĭ lŏn tơnah adih, hơdip sa čô mơnuih găn kơ lu tơlơi gleh glan tơnap tap, kâo či brơi pô anŭn wơ̆t glaĭ lŏn tơnah. Ƀing ta laĭ glaĭ, hmâo mơnuih yơr tơngan ƀĭ? Hmâo ƀĭ? Amăng war apui adih nah. Tơdang Khua Yang Yêsu tơña, hlơi kiăng wơ̆t glaĭ amăng lŏn tơnah adih, kâo brơi ñu wơ̆t glaĭ lŏn tơnah adih, hơdip sa čô mơnuih găn kơ tơlơi gleh glan tơnap tap. Hmâo mơnuih yơr tơngan ƀĭ? Hmâo mơnuih yơr tơngan. Abih bang mơnuih amăng war apui adih či yơr tơngan. Yua hơget wơh? Yua kơ tơlơi tơnap, tơlơi ruă nuă amăng war apui hăng ƀơi lŏn tơnah ƀu tơli ôh. Tơlơi anai kiăng kơ ƀing ta thâo klă sĭt. Anŭn yơh, kiăng nanao tơlơi hơdip ƀing ta dưi ngă pơmơak kơ Ơi Adai ƀing ta. Hlâo mơta jưh kâo đŏk brơi ƀing ta sa tơlơi pơhiăp Martin Luther jing pô cải chánh tơlơi đaŏ ƀing ta. Ñu laĭ, nguyên văn như thế này: Tôi sẽ không bao giờ bỏ mất vài phút ngắn ngủi của thiên đàng đổi lấy sự vui sướng và giàu sang của thế gian, cho dù điều đó kéo dài đến hàng nghìn năm đi nữa. Yom biă mă yơh. Martin Luther ñu laĭ kơ tơlơi anai: Tôi sẽ không bao giờ bỏ mất một vài phút giây. Kâo či ƀu lui reh, lui rơngiă sa dua klâo mơnit kâo dŏ amăng plơi hiam Ơi Adai, đổi glaĭ tơlơi pơdrŏng sah amăng lŏn tơnah ôh. Kâo ƀuh tơlơi hiăp anai ñu hlăm biă mă, ñu yom biă mă yơh. Čang rơmang găn kơ tơlơi hrăm ƀing ta anai, jing boh hiăp yom pơphan, jing tơlơi kơñăm sa čô ƀing đaŏ, ƀing ană bă Ơi Adai. Plơi hiam yơh jing anih ƀing ta či nao. Tơlơi kơñăm ta jing plơi hiam Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta. Amen.